chicos, bienvenidos a un video de la Super Tormenta. Pues el día de hoy tenemos la búsqueda del tesoro, como se los prometí. Y tengo dos invitadas, que es Vale, mi prima, y Casey, mi otra prima. Entonces el video de hoy consiste en que en mi cuarto voy a esconder muchos dulces, demasiados, que ellas se la van a comer luego. Y ellas lo tienen que encontrar. Y nada más les voy a dar 3 minutos. Si en 3 minutos no encuentran nada, se jodieron. Entonces, papi. Entonces, chicos, vamos a mostrarle todos los dulces que compramos. Esperen. Entonces, chicos, todos estos son los dulces que tenemos. Tenemos estos Golo Cheats, estas chocolatinas Jet, estos Chitos, arequipes, chicles, pipitas, un desodorante que aquí en Colombia es muy bueno para tomárselo. Es mora azul y ustedes lo chupan y sabe delicioso. Quipitos, un polvito muy rico, chicle en polvo y las cucharitas del arequipe. Chicos, cuando lleguemos a 1.000.000 de suscriptores, voy a hacer un concurso por mi Instagram y también por YouTube. Va a ser un concurso que el que gane se va a ganar mucho más que esto. Así que los espero. Chao, suscríbanse y denle like. Vamos a comenzar. Bueno, chicos, pues ya vamos a comenzar con esta búsqueda del tesoro. Pues aquí tenemos todos los dulces. Chicos, ya saben, llegamos a 1.000 suscriptores y me avisan para hacer el concurso. Se ganará mucho más que esto. Es una canasta que vendrá con Nutella y todo eso. Pero tienen que ayudarme a llegar a 1.000 suscriptores. Así que tienen que ayudarme con un suscrito, activar las campanitas y darle un super like. Entonces, vamos a comenzar. Para que ustedes vean que yo no hago trampa, voy a esconder todo aquí frente a ustedes. Entonces voy a comenzar. Vamos a comenzar. Primero resuelto. Faltan dos. Chicos, miren, como pueden ver, yo aquí donde están las toallas tengo una guitarra. Voy a esconder ahí el otro chito. Bien escondido, no se ve nada. Y ahí está mi bolso del colegio. Ahí voy a esconder algo. Pero espérate, vamos a esconder el mayor de todos, el desodorante, que sabe delicioso, lo recomiendo. Lleguemos a mis suscriptores y tendrán uno de estos. Vamos a esconderlo. Pues mi idea de esconderlo es en la esquina de allá, que es muy fondo, entonces nadie se va a dar cuenta. Vamos a ver. ¡Listo! Escondido. Sigamos con estos golochits que son deliciosos. Ay, voy a esconder dentro de los pantalones de mi ropa. Ay, bolsillo. Listo. Resuelto en pantalones. Pues comencemos. Sigamos con las pipas. Son unas pipitas Splots que tienen tatuajitos para que ustedes se pongan y unos chaitos de menta que son saborizantes, muy ricas. Los voy a esconder en la zapatera, bueno, en la zapatera no, en mi outfit donde meto mis zapatos y los de mi hermana. ¿Listo? Los voy a poner así para que vean un poquito. Eso cerrar, ojalá no se den cuenta. Sigamos con las chocolatinas Jet, son deliciosas, se las recomiendo. Voy a esconderlas. Pero, mira, como pueden ver, chicos, acá yo tengo un poco de muñecos de camas y ahí tengo un pedazo. Pues me voy a encaramar ahí
Y voy a meter, mírenme. Ay, aquí. No creo que la vean. Aquí. Bueno chicos, como pueden ver, ahí tengo unas jirafitas grandotas con un Stitch. Bueno, ahí voy a meter algunos, no sé, los chicles en polvo con pipitos. ¡Ay! Debajo de la cama. Este reto va a estar bastante bueno. Ahora me faltan los arequipes. Vamos a esconderlos. Estoy muy cansada, chicos. Vamos a volver tiros para que me ayuden. Ay, ya sé dónde. En el bolso mío. Aquí está. Pero ya me tengo en el bolso. Me quedan dos. Ay, en esa bolsa que se ve ahí negra está el vestido de 15 años de mi hermana. Voy a meter algunas cosas ahí, como los arequipes. Mírenme. Y pues... Bien, listo. Pues ya no falta nada. Las cucharitas no las voy a esconder, las voy a dejar aquí. Entonces, chicos, vamos a llamar a mis primas. Espérenme un momento, me faltó este. Ya va. Escondo este. Esconder aquí en la cama. Y este. Bueno, chicas, vamos a llamar a mi prima. Ya vamos a llamarla. Bueno, chicos, ya terminamos de esconder todo, así que vamos a llamar a mis primas. Ya todo está escondido, bien escondido. Y ahí están los cucharitos que no los voy a esconder, ¿ok? Vamos. Chicas, ya. Entren. Sigan. Ok, esperen un momento. Miren, esto va a consistir... Voy a dar 3 minutos para que encuentre las cosas, ¿ok? Sí. En 3 minutos tienen que encontrar todo. Así que el tiempo comienza ya. Son las 4:50. A las 4:53 quitaré todo. No esculquen muy arriba porque usted sabe que yo voy a esconder muy alto. Vamos, chicos. Pero tampoco me bote mi peluchito. Encontró unos chiclets. Sigan buscando por todos lados. Sigan buscando por todos lados. Vamos, Casey, tú puedes. Tú puedes, Casey. ¡Ay! Encontré el arequipe. No puede ser. Casey, estás muy caliente. ¿Estás cerca? No, pero más ahí no. Obvio, me vas a acercar en mi espejo, no joda. Vamos, chicas. A ver cuántos minutos se quedan. ¡Se quedan 2 minutos! ¡Uy, mija! ¿Para dónde vas? No te montas con chaclas a mi cama. Ay, pendeja, encontraste el papá. ¡Ay, encontré el desodorante! ¡No puede ser una ganadora! ¿Qué? No esculques por todos lados. ¡Ojo con mis cuadros! Ay, pendeja, encontré el chip. ¡Ay, encontré un chito! ¡Bravo! Yo pensé que sí. ¡Vamos, muy bien! ¡Vamos! ¡Vamos! Casey, estás calientísima. ¡Vamos, chicas! ¡Vamos! ¡Vamos, Casey! ¡Vamos! Pendeja. ¡Vamos! ¡Vale! ¡Estás muy caliente! Ay, chocolatito. ¡Vamos, Casey! ¡Tú puedes! ¡Está caliente, Casey! ¡Casey, busca bien! ¡Vamos, Casey! ¡Ay, ojo! ¡Me hacen caer eso! Encontré yo. ¡Vamos! ¡Vamos, chicas!
cuadro, chica. No, ya es de Casey, obvio, porque... Vamos, ¡qué desastre! ¡Qué desastre! Falta buscar muchos lados. Chicas, vamos. ¡Vamos! ¡Ay, mis peluches, Dios mío! ¡Vamos! Queda... Y el tiempo se está terminando. Ay, no. No te preocupes, Casey. ¡El tiempo se está terminando! Y quedan 5, 4, 3, 2, 1. Se acabó el tiempo, chicas. Bueno, van a poner todas sus cosas aquí. Todo lo que encontraron. Vamos, aquí, rápido. Ay, bueno, encontraste algo. Rápido, vamos. Ahorita me ayudan a organizar todo este desastre. Todo lo que encontró. Bueno, la ganadora del desodorante fue ella. Es un desodorante muy rico. Cuando ella lo destape, les mostraré. Esto, una chocolate. ¡Uy! ¡Dos arequipes! Vamos, te fue bien, tía. No, uy, ¿y esto? No joda. Ok, no, chicas, ahorita les voy a dar un minuto. ¿Qué pasó? Ay, Dios mío. Les voy a dar un minuto más. Así que busque rápido. Vamos, un minuto nomás. Busque bien en los zapatos. Les voy a decir, en todos los zapatos. Por dentro, por fuera, por todos lados. Casey, busquen los de Jensi. Ustedes busquen los míos. Valentina, vamos. Casey, por dentro de los zapatos. ¡Vamos! Dentro. No, pero esos no, los de las bolsas no. Metí en todo. Miren todos los zapatos. ¡Vamos, Casey, tú puedes! Busquen los zapatos, busquen los... Botaste. Bueno, sigan en los zapatos, chicas. Casey, botaste su chicle para abajo de la cama. Vamos, sigan. No, ya me van a dañar. Busquen los zapatos de Jensi. Bueno, en los míos, ahí en todos los zapatos. Unos que son muy viejos. Busquen en los más viejos. Busquen en los más viejos. Otro. Vamos, en los más viejos, Casey, en los más viejos. Súper viejos. Los más viejos. Vamos. En los más viejos, chicas. En los zapatos más viejos. En los de la bolsa no miren porque no metí nada. Vamos. Vamos, sigue Casey en todos los zapatos. En los viejos. Pero no me revuelven mucho, pobre de mí. Mira todo esto. Todos mis zapatos tirados. Mis peluches vueltos nada. Dios mío, miren eso, no. Nada más. Bueno, chicas, se les acabó el tiempo. Ya. No hay más tiempo. Ya no busquen. Se paran al frente de todo lo que consiguieron. Párense en el frente de todo lo que consiguieron. Para abajo de la cama. Yo te digo. Bueno. Ay, ¿dónde está? Abajo de la cama. Mira bien. Mira si por el hueco lo ves. Por el... Más arriba. Ya en la punta. ¿Qué hice en la punta? No está. Bueno, ahorita lo buscamos. Bueno, párense al frente de sus cosas. No más. ¿Qué hice? Ya, siéntate. Ya, Valentina. El expreso ya que Ahorita. Siéntense. Sí, siéntense. Ya. Bueno, chicos. Bueno, esto fue lo que encontraron. Así que voy a poner el celular para mostrarles todo lo que era. Y estas nada más encontraron tan poquito. Son muy mal buscadores de tesoros. Así que ya volvemos. Así que ya venimos. ¡Woo! Bueno, chicos, ya vamos a mostrar dónde metimos el resto de cosas que ella no encontró. ¡Ay, mi jirafita, Dios mío! Mira dónde está tirada, mira. Tienes que dar una demanda. Bueno. Vamos a comenzar, chicos. Ustedes pueden acordarse que en el vestido de 15 años había algo, ¿no? Vamos a mirar. Bueno, chicos, aquí está la arequipe que iba escondida. Bueno, chicos, podemos ver que aquí también iba metido algo. Dijiste que no hay. ¿Cómo que no? Tú dijiste que no. No, obvio. Que sí, en todos lados. No alcanzo. Ya va, chicos, espérense. ¿Me regalas uno? No, mames. Ya encontraron muchas cosas. Ah, bueno. ¡Otra cosa! ¡Ay, no! ¿Por Ay. qué? Ah, creo que por aquí metí más cosas. No me acuerdo dónde más metí. Ahí me Creo que aquí, chicos. Ay, no alcanzo. ¿Sí? Aquí hay. Chiquito. ¡Ah! Ya me acordé, chicas. En todo mi ropa me aquí son Y de los collage. Muy ¡Ah! chicos. ¡Ay, no!
chicas. ¿Eres uno? Aquí metí atrás de la chat. Bueno, chicos, ya están. Siéntese, por favor. Siéntese. Bueno. Somos impacientes. ¿Alguien encontró el quipito? No. ¡Ah! ¡El quipito! El quipito. ¿Acuerdan que lo escondí en el sombrero? Bueno, ahí estaba. Bueno, chicos, esperen, miro si faltan cosas. A ¿Perdón? usted se está olvidando algo. No sé. Sí. Dice, se está olvidando algo. Yo se lo puedo conseguir. ¿Qué? Yo lo vi, pero pues meterme bajo la cámara. Ah, el bicho de... El explote. ¿Qué? Sí, sí, sácalo. ¿Cuántos explots consiguieron en total? 3 explots. Falta uno. Mis fotos. Dios. Ustedes me van a organizar todo. Sí. Puedes hacer el video 24 horas organizando todo. Aquí están los 3 explots. Bueno, chicos. Hasta aquí terminó. Ay, Dios. ¡Ay, mi splat! Bueno, chicos, hasta aquí terminó este video. Pues yo me quedé con la mayoría de cosas. Ella no encontraba mucho, pero desde ahí 4 minutos, chicos. Así que espero les haya gustado este video. Gastamos mucho tiempo y pues usamos muchas cosas y estuvo muy chévere porque todo esto se da para ella. No olviden llegar a 1000 suscriptores, chicos, para que tengan muchas cosas de estas en su casa. Así que espero se suscriban, activen las campanitas de notificaciones y le den un super like. ¡Chao! ¡Nos vemos en el próximo video! Hola, chicos, aquí estamos disfrutando de lo rico de todo. Que nos vemos. Espero les haya gustado este